garden. Hear the clinging of the chimes, the last tomatoes hanging shriveled on the vines. The autumn breeze is just a promise of the freeze that's coming soon. Ja, in ûnferbeterlike romantikus bin ik. Ik tocht earst dat wurdt my oanpraten, mar it sil wol wier wêze. Ik kom der foarút omdat ik begrepen ha dat der neat mis is mei in ûnferbeterlike romantikus. Mar soest my likegoed in dramatikus nimme kinne. Want hoe romantysk is in Alvestêdentocht as tusken pak 'm beet Froubuorstermolen nei Dokkum moast? Dan fergiet de romantyk dy wol. It iis en it lânskip, de natuer, de minsken dy't dêr altyd wenne ha en noait fan hun plak kommen binne, de minsken dy't wer weromkomme, de De ûntwikkelingen dy't it lânskip trochmakke hat, dat binne tema's dy't net allinnich by my altyd weromkomme, mar dy't eigentlik universeel binne en dy't ek yn alle grutte romans en literatuer altyd nei foaren komme. Dy linen dêr, dêr stroffelst oer. And every secret you ever guarded with your life, the stars will keep it. Dat ik de Fryske identiteit nei bûten ta bringe wol, dat leau ik net iens. Ik tink dat it net oars kin. Miskien bin ik dêr sels in, dat soe ek wol wat oanmatigend wêze, dat ik sis ik bin de komponint fan de Fryske identiteit. Mar ik bin wa't ik bin en ik skriuw wat my besielet en wêr't ik troch rekke wurd en dan blykt dat it resultaat te wêzen. Ik skriuw net dingen omdat ik dy skriuwe wol. It klinkt wat dramatysk as ik sis omdat ik se skriuwe moat. Ik moat ek niks, mar dat komt derút. Dat besielet my. En dan bin ik op myn bêst. Ik hearde lêsten ien dy hie de Kâlde Krústocht meinommen op fakânsje nei Ibiza. En dy sei, ik ha twa dagen winter hân op Ibiza en foar de rest wie it prachtich waar. No, ik tocht, klear, slagge. Promise of the freeze that's coming soon.